Nyob zoo tsoom kwv tij phooj ywg, tub yug tsiaj yug txhu sawv daws, kuv caij no mus saib kev cog tauj cog nyom coj los pub tsiaj. Cov no yog peb Hmoob peb hu tias nyom nqeeb no. Nyom nqeeb mas nws loj tuaj tiav neeg mas siab li 1 mev kheeb 2 mev. Nyom nqeeb ib yam nyom tib neeg nib nyoom cog nyob rau sab Africa, sab Thaib teb, tam sim no poob rau sab Nplog teb lawm. Nyom nqeeb yog ib yam nyom muaj protein rau tsiaj noj yog 12 percent, yog protein siab tshaj plaws ntawm txhua yam nyom thiab yog yam nyom nyuj twm me es nyiam tshaj plaws. Nyom nqeeb yog qhov zoo no, kuv yuav muab coj los saib tias nws zoo li cas. Cov nyom tsis tuaj plaub thiab nws tsis hlais thiab tsis chob, nyom nplooj mos nplooj do, yog yam nyom tsiaj nyiam. Coj no mus saib tus kav, nws tus kav yog pem nyom nqeeb nws muaj ob hom na, tsis tau qhia rau nej. Hom no yog hom xim muaj, yog xim muaj qhov xim liab. Nyom nqeeb hom xim muaj xim liab no yog hom me, nws siab tshaj plaws yog 1 mev kheeb ham 2 mev. Nws zoo thiab nyom nqeeb yog ib yam nyom thaum nws loj tuaj li no ces yuav tsis muaj nroj tuaj nrog nws tau lawm. Nyob tuaj los tsis tuaj sib sib, koog twg tuaj sib sib thiaj muaj, yog tias tuab kiag yam li no lawm ces yus yeej tsis tau dob li na. Heev kawg ib xyoos yus dob tsuas yog ib zaug, ces me ntsis tej pom nroj thiab kom tuaj nrog mos ces tsis muaj peev xwm tuaj tau lawm. Vim nyom nqeeb yog ib yam nyom cag ntev, nws cov cag laum tuaj txhua qhov txhia chaw, cag thon than. Nyom nqeeb yog ib yam nyom thon tos tshav ntuj, caij ntuj qhua los yeej tsis tuag, caij ntuj nag haj yam zoo na. Qhov thib ob tuaj nyom nqeeb nws yog ib yam nyom tuaj tau rau hav zoov, xws li koj muaj ntoo yas plas los yog maj xab, lwm yam ntoo, muaj ntoo loj los koj cog tau hauv los nyom nqeeb yeej zoo npaum li koj cog chaw do na. Nws tsis muaj qhov tias yuav tsis zoo. Koj saib na, nyom nqeeb yeej zoo no yog thaum tuaj kiag loj no ces ho pos tsis muaj peev xwm tuaj nrog vim nws yog cag ntev ne, ntev theem 2 dos 3 dos, 2 khwm los 3 khwm. Thiab nws yog nyom uas nws thon than nws tawv tsiaj tsuj. Cov no nws yog nyom xyoo ob los xyoo ib ces yog loj pom ntawm no na. Dub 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 no, nej pom, xyoo tas los tso noj ib xyoos lawm ces xyoo no lawv muab ces lub tshav tsis tau tso noj. Nyom nqeeb yam nyom mos uas peb cov tsiaj nyiam thiab noj tau tsiaj cov nqaij rog puv zoo nkauj, muag tau nqe thiab yam tsiaj noj cov nyom nqeeb no nws tsis tso ua kua quav, nws tso quav ua thooj, nws tso quav tsis ua kua ces tus nyuj rog zoo nkauj. Nws cab an dab thib ib ntawm tag nrho cov nyom na. Ces kuv yuav coj nej mus saib rau cov nyom, nyom mos txhov na, peb Hmoob tab sis lus Thaib thiab lus Nplog lawv hu tias nyab rus xij. Ces hnub no kuv tsuas coj nej los saib npaum li no xwb, yog leej twg yog nyiam tub yug tsiaj yug txhu los los saib cov nyom no. Nyom nqeeb pab phej xim muaj xim liab no yog pab phej me, nws yuav muaj ob pab phej yeej muaj protein siab ib yam nkaus tab sis hom no yog hom me. Hom loj, nws yog hom dawb, hom dawb mas nws loj theem siab txog 3 mev. Thon than rau tsiaj noj muaj protein ib yam nkaus tab sis nws loj siab. Qhov kuv yuav qhia rau nej tias qhov zoo thiab qhov phem ntawm nyom nqeeb, nyom nqeeb no es zoo li cas no ces nej tiv tam kuv lwm zaus, kuv mam rov qab coj nej los saib dua tias phom di zoo li cas thiab phom haib zoo li cas ntawm nyom nqeeb koj cog. Ces kuv tsuas coj nej los ntsib zoo no xwb, lwm zaus muaj sij hawm peb mam sib ntsib dua.